Napotona sa takip peita terhiriman di sadang hatorangan unang siang halagang tidakkan dang murukan latar paing ada. Tepuk tangan untuk 3 band, tepuk tangan Telkomsel, tepuk tangan untuk kita semua. Tarbigi auto siang halogowi adong naman dongani ho disan untuk siana jala para dunga dan salah mologa begugaho tarbege yang mamuse rahasia adong di borui goso adong dia di lehong do tuho nasotar lehong na sadar doa bolo ditinggal ko. Yang tahu lagu ini Bapak kita bernyanyi bareng yuk. 1, 2, 3, go. Dapotonau sa takip peita terhiriman di sadang hatorangan unang siang halagang tidakkan
Himada. Iya. Terima kasih untuk 3.000 tepuk tangannya.